kita lagi dalam perjalanan ke puncak Sigantang Sira ya. Ini enggak katanya Google sih 2 menit lagi dari sini kan jauh. Kita singgahkan sebelum ke sini kalang. Kita singgah dulu ke puncak Sigantang Sira. Oke, ini dia ya. Ini simpang ya. Puncak Sigantang Sira. Oke, naik. Jalannya jalan terlalu jauh. Cepat sih. Terus kemana kiri? Ke kiri kelas kiri. Jalan kanan kemana? Buka jam 8, tutup jam 6. Terima kasih. Pelan pelan cuy, pelan. Oke. Agak ekstrim ya jalannya ini. Rawan ini, rawan terpleset. Oh ini juga keren, di sini dulu lah kita. Iya kan? Kita ke atas, di sini dulu, ini aja udah keren. Ini nanti tapak tua nih kan? Oh, oh. Tapak tua kelihatan ya dari sini? Iya, yeah. Enggak ya? Tapi yang jelas dibalik-balik sana lah ya. Yang biru sana lah tapak tua, yang biru sana, yang paling biru sana. Kalau kalian bisa lihat ya. Kalau yang warna lautnya agak biru pudar gitu, itu daerah Bakungan tadi kalau nggak salah. Bakungan ya, nama tempatnya. Wah, keren cuy. Mau naik mau nanti ke turun ya bunda. Sama perjol kan kita keliling ya sudah. Jadi nih batunya cukup dalam ya, banyak banget. Kalau mau kesini kusaranin sih untuk ini bawa kendaraan yang mumpuni lah setidaknya untuk nancak kayak gitu, karena emang cukup ekstrim dan cukup berbahaya sih. Tuh lihat view-nya, wow keren ya. Wes sana juga ada, di situ juga ada, nanti kita liatin satu-satu spotnya. Tapi yang ini keren banget. Oke. Keren sih. Tadi kami lewat situ kan. Tapi ternyata treknya cukup parah. Ngestak tadi. Karena lumpur. Kirain tadi tanah kering, rupanya lumpur. Di sini keren juga. Tapi enggak kurang bagus sih buat berfoto. Keren ya. View lautnya. Coba kita zoom ya. Tuh, weh. Mantap. Hampir jatuh. Oke, lanjut lagi kita ya. Ini tadi sampai kayak gini. Wah, parah ya. Wah, ini harus dicuci lah ini nanti. Tuh. Ngeri. Kelihatannya kan kering tuh, hah. Kelihatannya kan kering, rupanya dalam. Dan masih basah. Oke. Kita lanjut ke situ. Gokil.
Wah gila, di sana jalan lintas tuh yang di bawah itu, jalan lintas. Oh di sana kok agak kuning ya? Gokil, gokil. Wes. Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free.